язмышының бар үҙгәрешен, һәр ауырлығын үҙ иңендә татыған. Үҙешенә тос өлөш индергән милләттәштәребеҙ араһында сермәндәр ҙә ҙур урын биләй. Республикаға 3 халыҡ комиссары биргән. Күп ғалим, уҡытыусы табип, ғөмүмән алдыңғы ҡарашлы кешеләр тәрбиәләгән Белорет районы Сермән ауылы. Бөгөн тормош проекты 3000-дән ашыу кеше йәшәгән күп милләтле Сермән ауылында. Bizde bütühü 2700'den aşığı kişi isəplənə ondan aşığı millet vekilleri yaşay. Uruslar, Başkurtlar, Tatarlar, бар Грузин. Бұл Захир Смагилов урамы. Менің олатайым болып сығайынды ол. Күршілер біз менен тату яшайбыз. Трудоустойны 5 кеше бүтөле сермәдекләре. Бу бол сакта 3 кеше эшләй. Менә ошо егетләр менә эшләйләр. Хан Пелрамда 3 кеше эшләй, Урманда хандагы 4 кеше бар. Алар урманга агас китәләр инде. Бай тарихлы Сермән авылы республикабыҙҙың хозур һәм уңайлы ерендә урынлашҡан. Матур тәбиғәт ҡосағына һиңгән төйәк Белорет ҡалаһына ла яҡын. Сермән авылына нигеҙ һалына 1902 йылда крестьяндар һуғышынан һуң бер тиклем ваҡытта ул Аҡкөсөк тип аталып йөрөтөлә. Һуңынан тағы ла үҙенең ысын исеменә кире ҡайта. Мин үҙем шул ауыл советының Арнауыл ауылында тыуҙым. Ләкин бөтә тормош 3-нче кластан һуң ошо Сермән авылына бәйле булды. Ошонда урта мәктәпте тамамладым. 99 йылдан бери хакимият башлыгы булып эшләйм инде. Авыл үсә, матурая, ҙур эштәр дә башҡарылды төрлө ваҡыттарда. Сермән кеүек ауылдар Башҡортостанда ғына түгел, бөтә илдә һирәк. Бай тарихлы халыҡ француздарға ҡаршы һуғышҡан. Япония һуғышынан да ситтә ҡалмаған. Ауыр мәлдәрҙән һуң емерелгән хужалыҡтарҙы тергеҙеү өсөн күренекле кешеләре оло ярҙам күрһәткән. Быға Сермәндә мәктәп асылыуы булышлыҡ итә. Данлы белем усағының матур йолалары бөгөн дә дауам итә. Был мәктәпте борынгы вакытта тамамлагандар 3 нарком сыккан бөтендә ул. Нарком просвещения, нарком земледелия, нарком медицина буйлап. Унан башка күп шәхестәр сыккан. Захир ага Исмагилов та искаларга мөмкин. Арслан Мубараков, Риф Габитов без мәктәптә укып сыккан. Эрнст Молдашев. Шундай шәхестәр без горурланып яшәйбез. Әлеге вакытта безнең мәктәптә үсеш нөктә хасылган. Анда балалар яңгы карашка үсеп карап үсәләрендә цифровой технологиялар, конструкторский ниләр белән. Онан башка безнең мәктәптә бик бөек куелган спорт эшләре. Мәктәп бөтен ярышларда катнашып, республикалык ярышларда катнашып, күп медальләр, күп нәтиҗәләргә лаек булып тора. 135 йыллык тарихы булган Сермән урта мәктәбе бөгөн дә Идел башы төбәгендә иң көслеләрҙең береһе. Укытыу сифатының һөҙөмтәһе төрлө фән буйынса олимпиадаларҙағы еңеүҙәр, спорт ярышындағы уңыштар менән раҫлана. Данлы композитор, шағирҙар, ғалимдәр тәрбиәләгән уҡыу йорто яңы буын ижадсыларын үҫтереү эшен дауам итә. Сермән урта мәктәбенең йәшлек өлгөлө бейеү ансамбле сығыштарын район, республикала ғына түгел, илебеҙҙең төрлө төбәктәрендә алҡышлайҙар. Мында беҙҙең йөрөйҙәр 1-нче кластан алып 10-нчы класска балалар йөрөй. Беҙ гел һайын шатланып балалар бейҙәр, башҡорт бейеүҙәрен бейейбеҙ. Беҙҙең репертуарҙа Сермән кадреле бар. Был бейеүҙе беҙгә Зубайҙуллин Айҙар өйрәтеп киткәйне 1996 йылда. Шунан алып был бейеүҙе беҙ гел һайын шатланып бейейбеҙ. Бейейбеҙ ошо үҙебеҙҙең сәхнәлә бейейбеҙ. Районда ла, республикала. Мин 2-нче кластан бейеүгә йөрөйөм. Киләсәк бейеүсе булмаһам да, кәрәк булыр дип уйлайым. Егет кешегә етмештер төрлө һөнәр ат.
Biz башкорт, татар, рус бейүдәрен бейбез. Бөтәһеләр рәхәтләнеп йөрөйҙәр, бөтәһеләр йөрөйҙәр, шатланып өйрәнәләр. Бейеү беҙҙең ауылда ныҡ алға киткән. Билдәле шәхестәре менән дан тоткан Сермән урта мәктәбе авылына тоғры илһөйәр йәштәр дә тәрбиәләй. Шәхестәрҙең береһе композитор, СССР-ның халык артисы, шуның исеменә атанак инде ошо йәштәр урамын. Монда барыһы йәштәр, төдөй 35 йорт халынды, 50-нән ашу бала йәшәй ошо урамда. Киләсәктә матур бер микрорайон буласак беҙҙең. Өс ҡыҙҙы наҙ һөйгә сорнап үҫтергән, дәртләнеп тормош көткән Айгөл менән Ринат Ғибадуллиндар Сермән ауылы ғорурлығы. Эшһөйәр, итәғәтле ғаилә башлығы ла, һөйкөмлө хужабикә лә алтын ҡуллы. Без Ринат менән туйҙа таныштыҡ. Ул Әлшәй районы Идрис ауылы егете. Бында килгәс, был тәбиғәткә ғашиҡ булып, был Сермәндә йорт һалырға теләк булды инде аның. Шул өс бала тәрбиәләйбеҙ. Ринаттың ҡулы оҫта, бөтөн ошо донъяны бөрҙө һалып сыҡты тиһәң дә була. Сермән ауылында донъя ҡарауы уңайлы. Город та яҡын, федеральный трассала ултыра тиһәм инде. Төрлө яҡтан да яҡын, эш яғы ла әйбәт. Был яҡтың характеры ихласлы, күңелле. Ул ҡыҙыбыҙҙың исеме Әдилә, анаға 8 йәш. Ул дзюдо менән шөғөлләнә, бейеү, вокалға йөрөй. Уртансыбыҙ Сабина. Сабина тоже бейеүгә йөрөй. Кескәйбеҙ Камила, анаға 2 ай. Ҡыҙҙар булғас, ошондай түшелдеректәр бергә менән эшләргә буш ваҡыттар хәҙер күп. Бергә ултырып, кистәрен эшләйбеҙ ҡыҙҙар менән. Тормоштарында тәүәккәллек ярылып ятҡан өс ҡыҙлы йорт иман, сәләмәт рух һәм тырышлыҡ менән һуғарылған. Ылыҫ еҫе аңҡып торған 2 ҡатлы күркәм йорт 5 кешене тормоштың ығы-зығыһынан һаҡлап, яҡлап торған ышаныслы ҡәлғә һәм ҡалҡан. Был өйҙөң һәр мөйөшөнә Ринаттың алтын ҡулы йылыһы һалынған. Мин Сермән урта мәктәбен бөткәс, Уфаға БГПУ Аҡмулланың юғары уҡыу йортона. Шуны бөткәс, мында Сермәнгә килеп, балалар баҡсаһында эшләп йөрөйөм, тәрбиәсе был. Өйдәге йыһаздарҙы үҙем эшләргә тырышам. Аҙаҡҡы изделие мен получается инде. Бильярд өҫтәле, барный стойка и вешалка килеп сыға инде. Ағаслар в основном ҡарағайҙан эшләнелә, вагонканан. Кожаныйлар уже һатып алына инде. Үҙең эшләгән как бы и ваҡытлы, үҙеңә оҡшатып эшләйһең. Күңелеңә ятҡанса. Уңайлы. И как-то бирелеп эшләнә уже. Ҡатыным да, балаларым да ярата, алар да ҡушылған була эшкә. Мында музыкаль мәктәп бар, шунан социальный культурный центрда күп кружоктар, түңәрәктәр инде. Шул Биләриттә мында яҡын, беҙ мына ҡыҙыбыҙҙы нигә спорт школаға йөртәбеҙ. Был Захир Смагилов урамы. Минең олатайым булып сыға инде ул. Шул күршеләрбеҙ менән татыу йәшәйбеҙ. Әле пока был яңы урам. Шуға күршеләрбеҙ күп түгел. Ну, тырышабыҙ инде йөрөшөргә, ярҙамдашырға. Тотош ғаилә менән мәҙәни, спорт ярыштарынан ситтә ҡалмай Ғибадуллиндар. Оҫта ҡуллы Ринат Миньяр улы һәр башланғысты хуплап, ҡатынына, ҡыҙҙарына ярҙам таянысы булып тора. Тормош йәме балаларҙа, ғаилә бөтөнлөгөндә икәнен был йортта һәр кем яҡшы аңлай. Беҙҙә бөтәһе 2700-дан ашыу кеше иҫәпләнә, ундан ашыу милләт вәкилдәре йәшәй. Урыҫтар, башҡорттар, татарҙар, бар грузин, төркмәндәр, шишендәр дә бар. Башҡортостанда хас булған халыҡтарҙың вәкилдәре беҙҙә йәшәй. Иң төп бер үҙенсәлеге тип әйтәм инде, ауылыбыҙҙың халҡының үҙенсәлеге. Ана шул төрлө халыҡтар уртаҡ тел табып, әйтәйек, урыҫ егеттәре саф башҡортса һөйләшеп йөрөйҙәр, башҡорттар урыҫса уйлап башҡортса һөйләшәбеҙ. Православный религияның представителе тип әйтәйек, вәкиле грузин Давид
мәсет төзүдө актив катнашты. Биздин ата бабалардан калган ул юлалар әлле тиргизилип, әлле артабан үсеш алалар. Керектли шарттар туудурганда яштерге ул авылда яшерге бүтүн мүмкүнчүлүктөр бар. Тик кишиге неме керек? Яшерге үй керек, шулай битинде. Балаларына укырга мектеп керек. Үзүнө ишлерге иш керек. Бу мына шул үч шартты үтәһәк, үзебездә яшерге була һәм яшер керек. Юлия Йосып улы яшь булуына карамастан Гүнселлеккә тотынган уңган яшьләрдән береһе. Сермән авылы егете бала сактан кайдалыр ситтә яшәвен күз алдына ла килтермәй. Авылда төпләнергә карар итә. Еңел тормыш эзләмәгән удаман бар кертеләрде еңеп, уңыштарга ирешә һәм туган авылның үсешенә зур өлеш индерә. Ауыл тирәһендә сөрнә. На егетләргә эш биреп әйдәп, шуды басып барабыз. Башеспром белән эшләде. Уральский лес, Башеспром. Алардан без урмандарында прорежем үткәрә, осветление үткәрә. Аларның эшләре уход, уход дип Алар шул уход үткәрә. Алар агас белән бергә раны расчет кылган. Шул агасты без басып итеп бармайды, хаты басып ата бармайды. Ну, по возможности өйдә эшләйбез. Мына әлегендә бу берген цех профилерный брус итеп әйтелгәнде. Брус басавыт, ан брустан профилер итеп өйдә күтәрә. Агаста басып такта белән хатып утыру. Ну, что тут эшкәртеп брус нәйтеп әлегендә әле эшләп ята үдүдә сушилка. Сушилкала станогыбыз бар, теге Ишембайский була 4-сторонний станоктар бар, 5-шпиндель станоктар бар. Алардан хәзер алаберха унтовка, вагонка, блокхаус эшләп шумна әлегә төдегән өйдәрдә. Biz aldı вообще ilk baştan fundamentten başlayıp kırşanı yapma sayıda iyi patluş vursak sen patluş isteyen. Эшкуарлар күп. Менә әлеге вакытта без аларга район итәкчелеге менән берлектә инвест площадка дип атайбыз инде. Шул 13 гектарда площадкадыр дейбез. Һәр береһе нимә белән шөгыльләнергә теләй, шунда урын алып, үзенең эшен дәвам итәргә мөмкинчелеге бар инде. Чөнки буга тиктем һәр бере айрым ине. Без аларны бер урынга айырга уйланык инде. Чөнки калдыктар да кала бит инде. Менә агас эшкәртү калдыктары кайда итте? Шунда апарып ыргытып китәләр, урман исенә түгеп китәләр. Шуның өчен бер yerдә буга, ул контрольдә буласак, налог та түләйсәк, ул без аларны теге ак işke sakrabız indi. Bütühle asık bugün neyde bu halkala fayda hattihin, büdjetkele ziyan bitmehin. Агас эшкәртү йорттар халудан тыш, тырыш егет авыл тормышындагы барлык эштә әүдем катнаша. Авылдаштарына яңа эш урындарын булдыру хәстәрен кайгырта. Придорожный сервис бой. Кафе было. На шиномонтаж уже бедегный, эшлей, действующий шиномонтаж. Кафе на лаверха, көзгә табан лаверха будем запускать. Кафе лабедең 2 этажлы кафе. Бер ягынан ушу як киренән үз гостиный номер. Анда шон тягы виз бүленгән тоже, анда холодный, горячий и аргы нидер цехтар инде. Ну, тоже авыл кешеләренә бер 5-6 урын рабочий урын булса. Ошо крыло лаверха мына нидергә кем елек хата, кем башмак хата аларга бер урын иштеп бирәден алабер. Яшьтер булмаһа, авыл үзеннән үзе бетәсәк бит инде. Шулай бит. Без шуга тырышабыз. Яшьтер күбрәк авылда калган укып кайталар. Без шуның өчен шарттар булдырырга бүтән көстә халабыз. Бина киләсәктә бик зур тагыла бер сабып төзеләсәк безнең нидәсер бәндә ул безнең яткылык, базальт яткылыгын файдаланып, төрле хужалыкта керек ярак сыгарасактар буны утеплитель дип әйтәгендә ана шундый материалларны сыгару заводы буласак. Әгәр дә бу проект эшләп китһә, мен ярым кешегә эш урыны буласак. Янтиягендә үз урынын, тәгаенләнешен тапкан Юлия Татлыбаев кебек яшьләре менән сермәндәр лаеклы горурлана.
Сермендің бір истәлекле урыны элек мында 1905 елда Нухов Гимран исемле Тамян Хатай волысының старшинаһының контораһы була. Шунда үзенең гаиләһе менән яшәй. Йортта Бөтә Союз старостаһы Калинин халык менән килеп осраша. 21 елдан аслыктан һуң һәм шуннан һуң Сермен авылында күп кенә матди ярдәм җибәрелә. Калинин килеп кайткандан һуң. Бушы урам менә Калинин исемен йөртә безнең центральный үзәк урамыбыз. Революциянан һуң монда педагогия училищеһенең бер өлеше урынлашкан була. Унан һуң сәгатының сельхозтехниканың контораһы була. Колхоз Калинин исемендә колхоздың контораһы. Һуңгарак безнең музей урынлашты. Әлеге мәлдә монда безнең иске мәчет урынлашкан. Мәдәният усагы авыл yerендә халыкты бер ергә туплап, матур башлангычларга әйдәп торган уртак йорт. Нәкъ ошында авылдаштар бергә йыла. Дөйем мәнфәгатьләре буенча фикер алышып, уртак карарлар кабул итә. Телебезне, милли мәдәниятебезне, гырыф-гадәтләребезне, йолаларыбызны хаклап торысыла бул үзәк. 300 еллыкка хөкүмәт, Башкортстан хөкүмәте рәсми карар чыгарды. 2002 елда менә шул карарга ярашлы безнең ушу социаль мәдәни үзәк төзелде. 300 урынлык зал менән, уның эчендә спорт залы тагыла бар инде 30-15 метр анда көне буе көн дәвамында кичкә тиклем төрле спорт секциялары эшләй. Иң һәйбәт эшләгәне волейбол дигән. Шуннан футбол, баскетбол. Менә яңарак кына эшләй башлады бер ел, 2 ел тирәһе тайский бокс дип атала инде. Үзебезнең егет укып кайтып, хезмәт итеп кайтып, менә бездә шул секциясы берде. Шәп эшләгәне дип әйтергә була инде безнең хоккей командаһы. Сермен авылының йөҙө кашына әйләнгән Хәтирә фольклор ансамбле һәр Сарабидәге. Дәртле инәйҙәр хатта беренсе ватан һугышында катнашкан ата-бабалары юлынан Парижга барып кайткан. Хәтер ансамблендә мин 5 ел йөрим. Шул мәлдә без төрле йолаларды пропагандаланып бит инде. Күк сәе, карга буткаһы, шундай менә самавыр сәе дигән йолалар, бәпегә сабыйга исем кушу дигән йолаларды ла. Башкортта ниндәй йолалар бар, элек ниндәй яшәү рәвеше булган, без хәзер уларны йолатып бит инде, шуларны без пропагандалабыз. Хәтер ансамбле 1927 елда 8 мартта оештырыла. Улар Парижга барып киләләр. Париж сәхнәләрендә күрһәтәләр үзләренең осталыктарын. Хәтер ансамбленә 13 елда килдем. Шуннан бері йөрим. Авылыбыз үзенә тартып тора кешене. Безгә килгән кеше батала куя шунда. Тирәккә китмәй уже. Шуңа бездә нинди генә национальность юк. Урыстары ла бергә, марыйлары ла, шуаштары ла дигәндә инде татар, башкорт әйтүе лә юк. Тату яшәйбез. Хәтер ансамбленә бит менә мин йөрим ахиратым менән уже 11 ел. Хакалды мин үзем тегеп алдым. Бер арнасында костюмнарны безгә клубта
Хатира ансамбльне тегеп бирделәр. Ошо хакалды башлыкты үдем тиккәнмен. Бул авылдың кешеләре яңымылы. Кызлар кенешни бермәйләр, мине һаман йөртәләр, сакыралар. Былтыр да апарлар монда снимайтлар клип Сермәннең яндык ярында. Шунда бардым инде. Шулай бик охшай миңа шулай йөрүе. Заһир Исмәгыйлев исемендәге Сермән социаль мәдәни үҙәге күп тармаклы авыл клубы дип атала. Бер кыйык астында спорт һауыктыру майдансыгы, балалар бүлмәһе, рәсемдәр галереяһы, сәнгать мәктәбе урын алган. Безнең Сермән авылы талантлы балаларга бик бай. Шуның усында безнең авылда сәнгать мәктәбе бар һәм сәнгать мәктәбендә балалар өчен бар шарттар булдырылган. Безнең сәнгать мәктәбендә төрле бүлектәр бар: фортепиано, курай, баян, аккордеон, хореография бүлеге бар, художественное отделение бар инде. Монда рәсемдәр шөгыльләнә, бәйүчеләр бездә. Шуның усында безнең картина галерея бар безнең музейда. Сермән авылы талантлы балаларга шулай бай. Иманлы, нурлы авыл ул Сермән. Төбәктең 2 мәсете бар. Береһе борынгы, яңаһы юл сатында урынлашкан. Изге йорт юлга сыгышларда одатып, килүчеләрне сәламләп булдыра. Бу мәсет 10 ел элек төзелә башлана. Менә безнең юл сите битендә, Уфа Магнитогор юл ситендә күп мусулмандарга бик һәйбәт урын булды намаз укырга. Шуңа әлхәмдүлилләh, менә әле мәсеттә официаль асып булмагала 3 ел без мәсеттә асып мусулмандарга, мусафирларга шул мәсеттә асып урын бирәбез инде. Намаз укырга, инеп ял итеп сыгырга, әлхәмдүлилләh, шундый эшләр башкарабыз. Бөтә диндең фарыз нәмләрен без үтәйбез. Әлхәмдүлилләh, монда 5 тапкыр азан, 5 тапкыр намаз, төнге намазлар, төрле йыелыштар, укулар, исем әйттерү, янада намазлары бөтен нәмәне үтәйбез, әлхәмдүлилләh. Авыл халкы менән ямьле һәм йәнле осрашу күңелләрне тирбәлтә. Хатирәләр диңгезендә йөҙҙөрә. Йырҙарда йырланган Белорет районы Сермән авылының сере әле лә асылып бетмәгән. Уның киләсәген эргәһендә үтеп килгән яңы Идел авылы яшьтәре дәвам итер. Сермәндә бына яшьтәр күпләп калу сәбәпле Сермәндәге булган урындарды файдаланып беттек. Йорт төзү өчен шуга 2007 елдан 2012 елга тиктә бына зур эш башкарып, ошо яңа авылга нигез салдык. Идел дигән матур исем бирдек. Киләсәктә монда 471 хуҗалык булачак. Үзенең мәктәбе, үзенең спорт залы, үзенең клубы, үзенең магазиннары булачак, Алла бирһә. Киләсәге өметле авылыбыз. Сермәндең һәм уның юлдашы Идел авылы.